Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus. Nyob li hnub no los yog hmo no kuv kuj npaj npaj tau txoj me dab neeg txiv huab tais Lauj Xeeb uas yog ntu peb kiag lawm thiab. Yog li ntawd kuv thov caw peb tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus los mus nrog kuv koom mloog mus ib nyuag pliag tom ntej no, seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab txaus ntshai mus zoo li cas. Yog li ntawd kuv thov caw peb tsoom niam tsoom txiv los mloog ua ke tau. Nyob li lub sij hawm thaum uas thawj tub rog Lis Xab nws tau raug tus kheb muab cab mus rau lub pas dej, thiaj li ua rau nws ceeb thiab ntshai, nws thiaj li tau quaj qw ua rau tub huab tais, nws thiaj li tau khiav nrawm nroos tuaj mus nrhiav thiab tuaj mus saib puas pom thawj tub rog Lis Xab. Thaum lub sij hawm ntawd thawj tub rog Lis Xab nws tab tom vuag thiab qw tas zog hauv lub pas dej tuaj, ua rau tub huab tais nws thiaj li khiav nrawm nroos los txog ntua rau ntawm ntug pas dej. Tub huab tais thiaj li tig loo saib mus rau tim thawj tub rog Lis Xab, ua li cas tib tug niag maum kheb mas loj tsis loj tab tom npuav rawv thawj tub rog Lis Xab sab ko taw. Sij hawm ntawd kiag tub huab tais nws thiaj li tau ua kiag ib zaj txuj ci tua tib teg mus rau tim tus niag kheb ntawd lub taub hau, ua rau tus kheb ntawd txawm cia li tso plhuav thawj tub rog Lis Xab, nws txawm cia li plam plaws ntawm tus kheb ntawd lub qhov ncauj. Sij hawm ntawd thawj tub rog Lis Xab thiaj li maj mam maj mam tawm ua luam dej los rau tim ntug no, thiaj li los mus zaum tib tug tshee tshee ntub dej npliag nplaws, zaum tib tug tshee tshee rau ntawm ntug pas dej ntawd thiaj li hais rau thawj tub rog, thiaj li hais rau tub huab tais Lis Pov hais tias, tub huab tais Lis Pov, yog koj tseem tuaj qeeb zog ntawm no thiab ces kuv kaw raug niag kheb ntawd muab tom noj li xwb. Ua tsaug thiab zoo siab qhov koj tuaj nrawm zog koj tuaj pab tau kuv xwb, yog Koj tseem tuaj qeeb zog me me thiab ces kuv ces raug niag kheb ntawd noj tag li lawm. Tub huab tais Lis Pov thiaj li hais tias, kuv twb hais tias kom nyob twj ywm xwb tsis txhob mus laij rau ub rau no. Tim yog koj tsis mloog kuv hais koj thiaj li raug teeb meem li no, lwm zaus tsis txhob tuaj li no ib zaug ntxiv lawm. Thawj tub rog Lis Xab thiaj li tau hais tias ua li ntawd lwm zaus yuav tsis tuaj ib zaug li no ntxiv lawm. Dhau lub sij hawm ntawm no mus tawm mus rau hnub tshiab, ces ntxhais huab tais Nkauj Sua thiab tus me nyuam miv Vij Lam nkawd kuj yog tau taug kev tuaj txog rau ntawm lub ntug pas dej ntawm no. Nkawd thiaj li tau tuaj mus khaws tau ib lub qe khawj kheej zoo nkaus li lub qe qaib, tab sis mas nkawd khaws tau coj los muab saib saib mus saib los, tus me nyuam miv Vij Lam ntawd nws thiaj li tau hais rau ntxhais huab tais hais tias kom ntxhais huab tais tsis txhob khaws lub qe ntawd, tsis paub hais tias xyov yog qe dab tsi. Nyob ib tsam nkawd khaws lub qe ntawd nqa mus lawm es nws niam los txog nrhiav tsis pom, ces yuav taug qab tuaj muab nkawd tom thiab. Ntxhais huab tais nws yeej tsis kam kiag li, nws khaws rawv lub qe thiab tuav rawv ntawm nws sab tes, ruaj li ruaj yeej tsis kam tso li. Nws hais tias nws yuav khaws coj mus cia saib lwm hnub yog tus tsiaj dab tsi no ntag. Tam sim ntawd ua li cas nkawd thiaj li tau saib mus rau tom plawv dej, pom ib tug maum kheb cia li ntab ntab nyob rau tod lawm xwb. Nkawd thiaj li ua tib zoo saib na has ua li cas tus kheb ntawd nws lub taub hau twb tawg tag, tsis paub hais tias xyov yog muaj leej twg muab nws tua tuag rau tom plawv dej lawm. Nkawd thiaj li xav tau lawm hais tias tej zaum lub qe ntawd ces yuav tsum yog lub qe kheb lawm xwb ntag. Nkawd thiaj li tau khaws coj los mus tu thiab coj los mus ncu rau tom nkawd qhov chaw nyob. Nyob li txiv huab tais uas tseem yog nyob puag tom vaj loog, nws tseem tab tom nyuaj siab thiab hnyav siab kawg nkaus hais tias vim li cas nws thiaj li tsis muaj ib tug tub los ua nws tsob noob kiag li. Nws txhawj xeeb thiab ntshai hais tias nyob tsam lwm hnub nws muaj hnub nyoog thiab nws tag lub neej txoj sia lawm es yuav tsis muaj leej twg los mus tuav nws tus huab tais lawm yav tom ntej. Thawj tub rog nws thiaj li tau hais rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais, raws li peb tau saib thiab cia tus kws tshuaj ntawd soj ntsuam, tej zaum tom ntej no ntshe koj yuav tsis muaj ib tug tub los mus tuav koj lub neej lawm yav tom ntej. Txiv huab tais thiaj li tau hais rau thawj tub qhev ntawd hais tias, yog vim li cas kuv txhaum tiam tag los, los yog kuv ua li cas es Tswv Ntuj thiaj li tau tsis tso ib tug me tub los mus ua noob kiag li. Txiv huab tais nws yeej tag kev cia siab vim rau qhov hais tias nws tsis muaj ib tug tub los mus tuav nws tus txiv huab tais mus lawm yav tom ntej. Txiv huab tais nws thiaj li tau hais tias, yog vim li cas es niam loj los thiaj li tsis muaj me nyuam tub, niam yau los thiaj li tsis muaj me nyuam thiab. Txiv huab tais nws yeej tsis tau ib tug tub los mus tuav nws lub neej lawm yav tom ntej li, nws kuj yog txhawj xeeb kawg nkaus li. Thawj tub rog nyob rau ntawm txiv huab tais ib sab ntawd nws thiaj li tau hais rau txiv huab tais tias, txiv huab tais, koj tsis txhob ntshai thiab tsis txhob txhawj txhawj niam huab tais thiab ntxhais huab tais Nkauj Sua nkawd thiab. Txiv huab tais thiaj li tau teb rau thawj tub rog hais tias, koj yuav kom kuv tsis txhawj tau li cas, vim tam sim no kuv twb tsis muaj ib tug tub los mus tuav kuv tus huab tais lawm yav tom ntej. Txiv huab tais thiaj li tau xav lawm hais tias, txiv huab tais nws yuav tsum nrhiav kom tau ib tug vauv zoo rau nws tus me ntxhais uas yog tus me ntxhais Kaj Siab thiab ntxhais Nkauj Sua nkawd mus ua ib tug niam huab tais nyob rau lub nroog Pas Twj Kum, thiab tus txiv huab tais uas nyob rau tom lub nroog Pas Twj Kum ntawd ces txawm yog txiv huab tais Tooj Xeeb ntag. Nyob rau ntawm txiv huab tais Tooj Xeeb lub vaj loog, niam huab tais nkawd tab tom saib cov duab ntxhais zoo nkauj nyob rau txhua txhua lub teb chaws. Nkawd tab tom yuav xaiv ib tug me ntxhais zoo nkauj coj los ua nkawd tus me nyab, uas yog tus me nyab Lis Pov ntag. Tam sim ntawd tus niam tsev los yog tus ntxhais qhev nyob rau ntawm ze ze niam huab tais Tooj Xeeb, nws thiaj li tau hais rau niam huab tais hais tias, txhua txhua tus ntxhais los yog tus nyab uas yuav los mus ua niam huab tais nyob rau tom niam huab tais Lauj Xeeb thiab txiv huab tais Lauj Xeeb nkawd lub vaj loog. Sij hawm ntawd niam huab tais Lauj Xeeb thiab nws tus me ntxhais uas yog ntxhais huab tais Kaj Siab ntawd, nkawd tseem tab tom nyuaj siab thiab xav hais tias yuav ua li cas es ntxhais huab tais Kaj Siab thiaj li tau mus ua tub huab tais Lis Pov tus poj niam, los yog mus ua tus niam huab tais Lis Pov ntawd. Lawv tseem tab tom nyuaj siab thiab xav ntau kawg nkaus li. Ntxhais huab tais Kaj Siab nws thiaj li tau hais rau niam huab tais hais tias, kuv yuav tsum ua kom tau tub huab tais Lis Pov tus poj niam xwb. Ib hnub dhau mus lawm ib hmos, ntxhais huab tais Nkauj Sua thiab nws tus viv ncaus uas yog tus viv ncaus miv Vib Las ntawd, nkawd tau khaws lub qe coj los mus tso rau ntawm npoo av. Nkawd ib hnub saib dhau lawm ib hnub, ua li cas txawm muaj ib hnub lub qe ntawd txawm cia li co co, nws thiaj li maj mam tawm ib tug me nyuam kheb los. Ntxhais huab tais Nkauj Sua nkawd thiaj li tau xav lawm hais tias, lub qe ntawm no nws yuav tsum yog me nyuam kheb lawm xwb. Tam sim ntawd nyob rau hauv txiv huab tais Lauj Xeeb thiab niam huab tais Lauj Xeeb nkawd lub vaj loog, txawm thiaj li muaj ib co ntxhais huab tais thiab nrog rau niam huab tais Lauj Xeeb thiab txiv huab tais Lauj Xeeb nkawd nrog rau nkawd tus me ntxhais, lawv tseem tab tom sib tham thiab lawv tab tom sib txeeb uas yuav los ua tub huab tais Lis Pov tus poj niam. Kuj yog muaj lawv tsib rau leej lawv tab tom sib txeeb sib ceg sib ntaus, ua thiaj li ua rau lawv sib khawb sib khawb. Txawm muaj ib tug ntxhais huab tais nws thiaj li khawb raug ntxhais huab tais Kaj Siab lub ntsej muag to tag. Tam sim ntawd niam huab tais Kaj Siab, niam huab tais thiab ntxhais huab tais Kaj Siab nkawd thiaj li tau los rau tom niam huab tais chav. Niam huab tais thiaj li tau hais rau cov ntxhais qhev thiab hais rau lawv txhua leej txhua tus hais tias, yog vim li cas kuv twb cia kuv tus me ntxhais rau nej saib xyuas es nej thiaj li saib tsis tau, thiaj li cia rau lwm tus ntxhais huab tais ua saib tsis taus kuv tus me ntxhais khawb rau nws lub ntsej muag puas thiab txaij mob tau npaum li no. Kuv yeej yuav tsis txaus siab rau nej txhua txhua tus ntawm koj kiag li ntag. Cov ntxhais qhev thiaj li tau hais rau niam huab tais hais tias, niam huab tais, thov txim thiab, peb yeej ua kawg nkaus peb lub tswv yim thiab peb lub peev xwm lawm, peb yeej cheem tsis tau cov ntxhais huab tais ntawm no kiag li. Ntxhais huab tais Kaj Siab nws thiaj li tau hais tias, ob tug ntxhais qhev ntawm no dag xwb, nkawd yeej tsis cheem thiab yeej tsis hais cov ntxhais huab tais ntawd kiag li, thiaj li ua rau lawv ua saib tsis taus kuv, kuv lub ntsej muag thiaj li to tag li no. Ntxhais huab tais nws yeej tsis txaus siab kiag li, nws thiaj li tau hais rau nws niam uas yog niam huab tais Lauj Xeeb hais tias, kom niam huab tais Lauj Xeeb cia li rau txim rau ob tug ntxhais qhev ntawd, vim rau qhov hais tias nkawd yeej tsis pab ntxhais huab tais kiag li. Lub sij hawm dhau mus lawm zuj zus, nyob rau ntawm ntxhais huab tais Nkauj Sua thiab ntxhais huab tais Nkauj Sua tus phooj ywg uas yog tus miv Vib Las ntawd, nkawd ob leeg thiaj li tau tso tus kheb rov qab mus rau hauv lub pas dej lawm. Tom qab ntawd nkawd thiaj li tau saib saib tus kheb nqes mus ploj rau hauv lub pas dej, nkawd thiaj li tau khiav mus. Nyob rau hnub tom qab, tub huab tais Lis Pov thiab thawj tub rog Lis Xab nkawd thiaj li tau khiav tuaj mus txog rau ntawm ib lub qhov tsua. Nkawd thiaj li tau los pom ua li cas muaj ib tug miv thiab ib tug tsov nkawd tseem tab tom sib taug mij mloog mloog thiab sib khawb cuag dab tsi li. Nkawd thiaj li tau nkaum ntawm ib kis pob zeb maj mam xauj tuaj mus hais tias yog vim li cas es tus miv thiab tus tsov no nws thiaj li tau los mus sib khawb sib ntaus vig vig voog voog rau ntawm thaj chaw ntawm no. Tam sim ntawd tus thawj tub rog Lis Xab nws thiaj li tau hais rau tub huab tais Lis Pov hais tias yog vim li cas es thiaj li muaj miv thiab tsov los mus sib taug rau ntawm thaj chaw ntawm no. Tub huab tais Lis Pov thiaj li tau hais rau thawj tub rog Lis Xab hais tias ntawm no ces txawm yog tus tsov hnub ib uas los muab wb caum thiab muab wb tom ib zaug tod ntag. Tam sim ntawd thawj tub rog nws kuj yog tau ntshai thiab ceeb loj kawg nkaus. Nkawd thiaj li tau nkaum ntawm ib kis zeb saib nrog rau tus miv thiab tus tsov nkawd sib tog sib khawb quaj mij mij mloog mloog mij mij miauj miauj rau ntawm ib kis hav zoov xwb ntag. Nkawd txawm cia li ke saib ke luag, ke saib ke luag, thiab thawj tub rog nws thiaj li tau hais rau tub huab tais Lis Pov hais tias tus miv ntawd es me aiv tag npaum li ntawd es nws tseem muaj peev xwm mus tom nrog tus txiv tsov txaij loj tag npaum li ntawd thiab. Tub huab tais thiaj li tau hais tias thawj tub rog, cia li muab kuv rab hneev nti uas muaj hwj huaj tshaj plaws ntawm koj los mus rau kuv tua tus tsov tam sim no. Tub huab tais thiaj li txais nkaus rab hneev thiab txais nkaus tus xub rub loo tib teg ntev tsis ntev tso plhuav tuaj mus nrov tsuaj rau ntawm tus txiv tsov txaij ntawm lub tha plab uas yog ntawm sab kis tes ntawd. Tus txiv tsov ntawd nws thiaj li tau ceeb thiab ntshai thiab mob lawm nws lawm, nws thiaj li tau khiav tib plhaw dhau plaws mus qhov ntawd dhau plaws qhov ntawd lawm, thiaj li nrov rig rhuaj mus rau tom hav zoov. Tam sim ntawd tub huab tais Lis Pov thiab thawj tub rog Lis Xab nkawd thiaj li tau los mus nrog tus miv ntawd, thiaj li tau los mus saib tus miv ntawd hais tias seb raug mob loj los raug mob me li cas. Nkawd los mus hais lus ze ze ua li cas tus miv ntawd txawm cia li teb nkawd hais tias, ua teb tsaug tub huab tais thiab thawj tub rog uas neb tseem tau tuaj pab kuv thiab. Tam sim ntawd thawj tub rog nws thiaj li tau poob siab tag hais tias yog vim li cas es tus miv ntawm no nws tsuas yog ib tug miv do dig xwb nws thiaj li txawj hais lus rau wb thiab. Tub huab tais Lis Pov nws thiaj li tau hais tias, ntawm no nws yeej yog ib tug miv tiag tab sis mas nws txawj hais lus. Tub huab tais nws thiaj li tau hais rau tus miv ntawd hais tias, sij hawm no koj los kuj raug mob sab kawg nkaus thiab koj yuav tau mus so nyob rau tom qab hnub tshiab, lub ntuj txawm cia li kaj nrig huv si, lub hnub ci ntsa iab uas nyob ze ze rau ntawm ib lub ntug pas dej, txawm cia li tawm plaws tib tug niag kheb mas loj tsis loj, tib tug niag kwv tw mas ntev li ntev, ntsuab xiab txaij zees, ke tuaj ke tawm ke ncab. Dhau los mus lub sij hawm tsaus ntuj, ntxhais huab tais Nkauj Sua thiab nws tus phooj ywg uas yog tus miv Vib Las ntawd nkawd thiaj li tau pw nte taws rau ntawm ib lub qhov cub, ib leeg ib sab ntug cub, kuj yog no no kawg nkaus yeej tsis muaj pam vov kiag li. Sij hawm ntawd tus ntxhais miv Vib Las ntawd nws thiaj li tau tsim dheev thiab tsuas muag saib kiag no has ua li cas txawm cia li pom tib tug niag maum kheb mas loj tsis loj los mus nyob ze ze rau ntawm tus ntxhais huab tais Nkauj Sua thiab nkawd ib sab ntawd. Tus miv thiaj li tau hais rau tus kheb ntawd hais tias, yog vim li cas koj thiaj li tau los txog rau ntawm no? Koj tsis txhob los ua li cas rau ntxhais huab tais Nkauj Sua, yog tias koj tseem tau los ze ntawm no thiab, kuv yuav xuas hluav taws hlawv koj tam sim no ntag. Sij hawm ntawd kiag xwb ua rau ntxhais huab tais Nkauj Sua nws txawm cia li sawv tsees los thiab hais rau tus ntxhais miv Vib Las ntawd hais tias, yog vim li cas es koj thiaj li yuav tham thiab qw tag npaum li no li? Tus ntxhais miv Vib Las ntawd nws thiaj li tau hais rau ntxhais huab tais hais tias, tam sim no muaj ib tug kheb loj li loj los mus ze ze rau ntawm no. Tus ntxhais huab tais Nkauj Sua ntawd nws thiaj li tau sawv los mus saib. Tej zaum nkawd thiaj li xav hais tias tej zaum tus kheb ntawm no ces txawm yog tus uas nkawd tau coj los mus tu es daug es nws tau khiav mus lawm, nkawd coj mus tso rau ntawm lub pas dej es nws ntshe nws rov qab los saib nkawd thiab ua nkawd tsaug xwb. Nyob rau hnub tshiab tom qab ntawd, ces txawm pom ib co tub rog thiab ib co laj mej pej xeem lawv tseem tab tom tau mus tom hav zoov thiab mus ntes tau ob tug qaib qus thiab nqa taug kev los mus. Ua rau ntxhais huab tais Nkauj Sua thiab nws tus phooj ywg uas yog tus miv Vib Las ntawd, lawv thiaj li tau nyob rau ntawm ib lub pob zeb xauj xauj thiab ntsia ntsoov hais tias yog lawv mus ua dab tsi tiag. Tam sim ntawd lawv thiaj li tau maj mam mus maj mam mus thiab mus ploj zuj zus ploj zuj zus rau puag nram ib lub tw roob. Ua rau ntxhais huab tais Nkauj Sua thiab Vib Las nkawd thiaj li tau ceeb thiab ntshai hais tias ib tsam cov niam txiv laj mej pej xeem no lawv tau mus ze ze rau ntawm lub ntug pas dej nrad, ces txawm pom ob tug kheb tau los muab cov niam txiv laj mej pej xeem no tom. Tam sim ntawd kiag tus thawj tswv zos nyob uas yog cov laj mej pej xeem coj cov laj mej pej xeem ntawm no tuaj, nws thiaj li tau nqa ib tug qaib ntawm xub ntiag, nws thiaj li tau muab coj los khi rau ntawm lub ntug ntawd. Lawv tseem tab tom hais tias yuav muab khi rau ntawd es yuav cuab tus kheb ntawd seb tus kheb ntawd nws puas tawm tuaj es lawv thiaj li tau muab tus kheb ntawd tua. Tam sim ntawd kiag xwb lawv thiaj li tau mus txiav pas zoj zeeg coj los mus khi tus qaib es tab tom muab coj mus nuv tus kheb rau hauv lub ntug pas dej. Nuv mus nuv los nuv mus nuv los, ntxhais huab tais nkawd kuj yog tau sawv los mus nyob rau tim ib qho nraim raim thiab muaj ib co xyoob ntoo muaj ib co nroj ntau ntau, nkawd tab tom xauj tuaj hais tias cov niam txiv laj mej pej xeem ntawd tab tom ua dab tsi tiag. Ntxhais huab tais Nkauj Sua nws thiaj li xav tau hais tias nws yuav mus txheem cov niam txiv laj mej pej xeem thiab tus thawj tswv nroog ntawd, tus thawj tswv zos ntawd kom tsis txhob mus cuab tus kheb ntawd, vim tias tus kheb ntawd ces yog nkawd tus phooj ywg xwb. Tam sim ntawd ua li cas tus kheb ntawd cia li tawm plaws tuaj mus thos kiag tus qaib ntawm tus pas uas thawj tswv zos tab tom tuav tuav coj mus nuv nuv tus kheb ntawd ntag. Tus kheb ntawd cia li tawm tuaj txais nkaus tus qaib ntawd thiaj li ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem lawv thiaj li tau xuas hneev tua. ib tug ob peb neeg ib tug ob peb neeg mus rau ntawm tus kheb ntawd thiaj li ua rau tus kheb xub mas chob pawg pes lug rau ntawm tus kheb ntawd zaj dab kaum ntawd. Ntxhais huab tais nws tau mus thov tus thawj tswv zos ntawd hais tias kom tsis txhob tua tus kheb ntawd vim hais tias tus kheb ntawd ces yog nws tus phooj ywg thiab nws twb tau tu tus kheb ntawd dua los lawm. Kuj ua rau thawj tswv zos lawv nkag siab yuam kev hais tias tus kheb ntawd ces txawm yog tus ntxhais ntawm no yug thiab tso rau ntawm lub pas dej ntawm no. Lawv thiaj li tsis txaus siab rau ntxhais huab tais Nkauj Sua, lawv tab tom muab ntxhais Nkauj Sua ntes yuav coj los rau tom zos lawm ntag. Sij hawm ntawd ces txawm pom kiag tub huab tais Lis Pov thiab thawj tub rog Lis Xab nkawd thiaj li tau maj mam tuaj ze ze rau ntawm lub ntug pas dej ntawd. Nkawd txawm cia li saib mus rau saum ib ceg ntoo ua li cas pom ib niam txiv noog tseem tab tom puag ib zeg qe, tab tom daug cov me nyuam tsis tau paub dab tsi coj hauj thawv thab, vim rau qhov hais tias nws tshaib plab thiab tos nws niam nws txiv yuav mus nqa kab los rau nws noj. Thawj tub rog Lis Xab nws thiaj li tau muab nws rab hneev taw mus rau saum ib niam txiv noog saud. Tus tub huab tais Lis Pov nws thiaj li tau hais rau thawj tub rog hais tias koj tsis txhob tua tus noog ntawm no vim hais tias cov noog ntawm no nws tsuas ib co noog nyob rau tom hav zoov no xwb, cia tau saib mus lawm yav tom ntej, koj tsis txhob tua. Yog hais tias koj tua lawm, koj tua nws tuag lawm ces nws niam uas yog tus niam noog ntawd nws yuav los nrhiav nws thiab nws yuav los muab koj tom. Sij hawm ntawd ces tub huab tais nws thiaj li tau taug kev mus lawm. Tub huab tais thiaj li mus mus tom ntej tig los saib thawj hauv rog na has thawj tub rog tseem taw ntshis rab hneev mus rau saum lub zes noog saud tab tom yuav tua tus noog saud. Tub huab tais nws thiaj li tau hais tias yog hais tias koj tsis tso tseg kuv yuav muab koj rhuav tshem, kuv tsis pub koj nrog kuv mus lawm. Tub huab tais nkawd thiaj li tau los mus ntsib cov niam txiv leej pej xeem uas tab tom coj ntxhais huab tais Nkauj Sua nrog rau tus me Vib Las nkawd los. Tab sis mas tus me Vib Las nws yeej paub lawm tias cov no ces yog ib co neeg phem xwb, nws yeej tsis los ze rau ntawm niam txiv leej pej xeem ntawm no kiag li. Tub huab tais thiaj li tau hais rau cov niam txiv leej pej xeem no tias nej ntes tus me ntxhais ntawm no mus ua dab tsi? Niam txiv leej pej xeem lawv thiaj li tau hais tias tam sim no tus me ntxhais ntawm no nws tau yug ib tug kheb loj kawg nkaus nyob tom lub pas dej tod, nws yeej tsis txaus siab, peb yuav tsum tau coj nws mus tawm txhim nyob rau ntawm peb lub zos xwb, vim rau qhov tias nws tau ua txhaum txoj kev cai hauv peb lub zos no lawm. Tam sim ntawd thawj hauv rog nrog rau tub huab tais Lis Pov nkawd thiaj li tau xav thiab tau tswv yim hais tias nkawd yuav ua li cas es nkawd thiaj li pab tau tus me nyuam ntxhais uas yog ntxhais huab tais Nkauj Sua. Tiam sis nyob li tom qab thaum ntawd nkawd yeej tsis paub hais tias ntawd ces txawm yog ntxhais huab tais Nkauj Sua uas yog txiv huab tais Lauj Xeeb nyob rau lub nroog Moos Xeej tus me ntxhais huab tais xwb ntag. Sij hawm ntawd nyob rau tom vaj loog huab tais uas yog txiv huab tais Lauj Xeeb lub vaj loog, txiv huab tais Lauj Xeeb nws tab tom zaum rau ntawm nws lub rooj thiab naj xas mas thib txheev khawv koob. Nws thiaj li tau ua zais muag pom ib co hluav taws cig ntsaj iab thiab cig loj li loj mus thoob plaws rau lub ntiaj teb no. Nws thiaj li xav lawm tias yog vim li cas es thiaj li muaj cov hluav taws no loj tag npaum li no. Nws yeej xav tsis tawm thiab nws yeej ntsia tsis tshab li hais tias yuav yog vim li cas es thiaj li muaj cov hluav taws no loj thiab ntau tag npaum li no. Tam sim ntawd xwb nws txawm cia li tsim dheev los, cov thawj hauv rog zaum rau ntawm tus thawj qhev los yog tus thawj tub rog ntawd thiaj li tau nug txiv huab tais hais tias, txiv huab tais, nyob li ntawm koj lub zais muag koj tau pom dab tsi nyob rau koj lub zais muag tas? Txiv huab tais nws thiaj li tau teb rau tus thawj tub rog ntawd hais tias, tsuas yog kuv pom tib co hluav taws ntau ntau thiab daj rhuv cig thoob plaws rau lub ntiaj teb no xwb. Vim rau qhov hais tias kuv ntshai ib tsam nws yuav poob los rau ntawm kuv tus kheej ntawm no. Tus thawj hauv rog nws thiaj li tau hais rau txiv huab tais hais tias, tsis txhob ntshai, ntawm no nws tsuas yog ib co hluav taws tha maj das los yog dog dig xwb, tsis txhob ntshai kiag li. Sij hawm ntawd thiaj li ua rau txiv huab tais poob siab tag, nws yeej xav tsis tawm, thiab nws txawm cia li nyob tib tug mos mlo hais tias yog vim li cas es nws thiaj li pom ua lub zais muag pom li ntawd. Tam sim ntawd ntxhais huab tais Nkauj Sua thiab Miv Vib Las nkawd tab tom poob rau txoj kev phom sij. Cov niam txiv laj mej pej xeem uas nkawd ntes tau ntxhais huab tais Nkauj Sua los ntug pas dej tab tom coj ntxhais huab tais Nkauj Sua coj los khi rau ntawm ib tug ncej, tab tom tuav ib leeg ib teg tsau yuav npaj hlawv, thiab cov niam txiv laj mej pej xeem ntawd yeej tsis nug paus nug ntsis hais tias yog vim li cas es thiaj li muaj tej teeb meem no. Nkawd tab tom xav hais tias ntshe yog tus ntxhais ntawm no nws tau yug tus kheb ntawd xwb, lawv thiaj li tsij zoo hluav taws rau hauv lub pawg uas muab ntxhais huab tais Vib Las, uas yog muab ntxhais huab tais Nkauj Sua coj los khi rau hauv plawv. Lawv tab tom muab hlawv, lawv xav hais tias ntshe ntxhais huab tais Nkauj Sua nws yog ib tug dab yug tus kheb ntawd. Lawv tseem tab tom hlawv zom zaws thiab qw zom zaws hais tias cia li hlawv kiag, cia li hlawv kiag, ntawm ko nws tsuas ib tug dab xwb, cia li hlawv, cia li hlawv. Tam sim ntawd tub huab tais Lis Pov thiab thawj tub rog Lis Xab nkawd thiaj li tshwm plaws hais rau cov niam txiv laj mej pej xeem ntawd hais tias, kuv ces txawm yog ib tug thawj tub rog lub npe hu ua Lis Xab, ntawm no ces yog tub huab tais Lis Pov ntag. Cov niam txiv laj mej pej xeem ntawd lawv twb tsis paub hais tias ntawm no yog tub huab tais Lis Pov thiab thawj tub rog Lis Xab, lawv yeej tseem luag thiab thuam hais tias, nej yog leej twg? Lawv thawj tswv zos tab tom txhib nws cov neeg yuav muab tub huab tais Lis Pov thiab thawj tub rog Lis Xab nkawd ntes coj los mus hlawv ntxiv rau hauv thiab ntag. Tam sim ntawd xwb txawm cia li muaj ib tug niam txiv laj mej pej xeem nqa lub ntaj los fiav tib teb tib leg rau thawj tub rog Lis Xab, thawj tub rog Lis Xab thiaj li zam zog thiaj mus rab ntaj thaiv kiag tus niam txiv laj mej pej xeem ntawd tus qws. Nws thiaj li tib thawb ua rau tus niam txiv laj mej pej xeem ntawd nkaug nroos, ib tug thiaj li nkag nav los mus ntxiv, tib ntaus tuaj nws thiaj li tib maim dhau plaws, nws rab ntaj, tus ko ntaj tib tswm tus niam txiv laj mej pej xeem ntawd lub plab thiaj li ua rau nws nkaug nroos rau hauv av lawm. Tam sim ntawd txawm thiaj li muaj ib tug pej xeem nqa loo ib tug qws ciaj ciaj coj los ntaus thawj tub rog, thawj tub rog thiaj xuas rab ntaj thaiv plaws, tib maim sab tod dhau plaws tib ncaws tus niam txiv laj mej pej xeem ntawd lub plab thiaj li ua rau nws nkaug nroos rau tom ib qho lawm thiab. Cov niam txiv laj mej pej xeem no lawv twb yog nkag los mus coob zuj zus thiab los mus ntaus tus thawj tub rog ntawm no yam coob kawg nkaus. Thawj tub rog los nws yeej rho tsis tau nws rab ntaj los mus tiv thaiv nws tus kheej kiag li. Yog li lub sij hawm ntawd tub huab tais Lis Pov nws thiaj li tau muab nws rab hneev coj los mus taw kiag rau tus thawj tswv zos ntawm no hais tias, yog tias nej tsis tso tseg thiab, kuv yuav xuas kuv rab hneev no tua kom nej tuag ib tug zuj zus ntag. Tub huab tais Lis Pov nws thiaj li tau muab nws rab hneev tua ib teg tuaj mus rau ntawm ib tug niam txiv laj mej pej xeem sab ncej puab ntsia ntsos ua rau ntshav ris sua. Tam sim ntawd Vib Las thiaj li tshwm plaws los mus txog ntua rau ntawm ntxhais huab tais Nkauj Sua, muab ntxhais huab tais Nkauj Sua sab tes daws tsuag tsuag daws tsuag tsuag dim plaws. Tam sim ntawd xwb ces txawm cia li ua rau ntxhais huab tais Nkauj Sua thiab ntxhais Vib Las nkawd tau khiav dim ntawm thaj chaw kev phom sij no mus lawm. Thaum ntawd ces thiaj li ua rau thawj tub rog thiab tub huab tais Lis Pov nkawd tau khiav dim ntawm thaj chaw no los nkawd thiaj li tau los mus txog rau puag tom ib qhov chaw uas yog ntawm nkawd tus xib fwb thiab nkawd qhov chaw uas nkawd tau tuaj kawm txuj. Thawj tub rog nws thiaj li hais rau tub huab tais hais tias, tub huab tais, thov koj tsis txhob qhia rau xib fwb hais tias wb tau mus pab ib tug me nyuam ntxhais nyob rau sab nraud. Tub huab tais nws thiaj li tau hais tias, tsis tas hais li ntawd li, vim rau qhov hais tias xib fwb nws yeej paub hais tias wb tau khiav mus pab ib tug ntxhais huab tais los yog ib tug me nyuam ntxhais nyob rau sab nraud lawm. Xib fwb thiaj li teb kiag tam sim ntawd hais tias yog lawm. Tub huab tais nws thiaj li tau hais rau nws tus xib fwb hais tias, tub huab tais los yeej tsis paub hais tias tus ntxhais ntawd nws yog leej twg thiab. Tus xib fwb nws thiaj li tau hais tias, tus ntxhais ntawd ces txawm yog tus ntxhais uas nyob rau saum qaum ntuj, nws yog tus ntxhais uas txhaum txoj kev cai nyob rau saum qaum ntuj, ua rau tus tim tswv ntuj ceeb tsheej uas yog tim tswv Xalumoos nyob rau saum qaum ntuj nws thiaj li tau muab xa nkawd los mus yug nyob rau hauv ntiaj teb no, txhawm rau qhov los them thiab los them nkawd lub khuj kom tag nyob rau tiam no. Ua rau tub huab tais nkawd nws yeej tsis paub thiab nkawd yeej tsis nkag siab kiag li hais tias yog vim li cas. Tam sim ntawd ntxhais huab tais Nkauj Sua thiab miv Vib Las nkawd kuj yog tau khiav dim ntawm txoj kev phom sij los mus txog rau puag hauv ib lub hav zoov loj loj. Nkawd txawm los pom muaj ib lub pob zeb, nkawd thiaj li tau los mus nyob rau lub pob zeb ntawd. Tus me nyuam miv Vib Las ntawd nws thiaj li tau hais rau ntxhais huab tais Nkauj Sua hais tias, kuv tseem nco qab puag thaum ub kuv tseem me me, es kuv niam uas yog miv nws tau muab mis rau kuv noj es kuv thiaj li tau loj li no. Ntxhais huab tais thiaj li tau nug hais tias, Yog li ntawd es koj niam tsuas yog ib tug miv thiab nws thiaj li muab mis rau koj noj es koj thiaj li loj li no xwb los? Tam sim ntawd tus me nyuam miv uas yog Vij Las ntawd nws thiaj li tau hais tias yog lawm. Nws kuj yog tau quaj thiab nco txog nws niam kawg nkaus hais tias tsam nws niam ho ntsib kev phom sij lawm, nws thiaj li tau quaj thiab hu. Nyob rau tub huab tais Lis Pov thiab thawj tub rog Lis Xab nkawd thiaj li tau coj tus miv uas yog Vij Las niam uas yog tus miv dub ntawd coj los mus tu thiab qhwv tshuaj rau ntawm nws sab tes, vim rau qhov hais tias nws tau raug mob qhov nws tawm tsam ntawm tus tsov loj heev, nws thiaj li tau raug mob loj heev, nkawd thiaj li tau qhwv tshuaj rau ntawm nws sab tes. Nkawd thiaj li tau los mus sib tham thiab qhwv tshuaj zov tus txiv miv, zov tus maum miv ntawm no. Nkawd thiaj li txiav txim siab hais tias nkawd yuav tsum pab kom tau tus miv ntawm no zoo es nws mam li rov qab mus rau tom hav zoov xwb, vim rau qhov nkawd tsis paub hais tias nws yog leej twg thiab. Nyob rau tom vaj loog huab tais uas yog vaj loog huab tais Vaj Xeeb, niam huab tais Lauj Xeeb nws tab tom hnyav siab kawg nkaus hais tias vim li cas thaj hauv rog nws thiaj li tau xa xya leej ntxhais uas yog xya leej uas niam huab tais nkawd tab tom xaiv los mus ua niam huab tais lawv cov nyab nyob rau lub nroog Pas Twj Kum. Nyob rau lub sij hawm ntawd txiv huab tais nyob rau tom nws chav, nws kuj yog nyuaj siab thiab tu siab kawg nkaus hais tias vim li cas es nws xav tsis thoob, nws thiaj li tau muab niam huab tais yau thiab ntxhais huab tais Nkauj Sua nkawd tau laij khiav mus nyob rau tom hav zoov lawm. Nws tseem tab tom hnyav siab kawg nkaus hais tias vim li cas. Txiv huab tais thiaj li tau hais rau nws cov thawj tub rog hais tias, yog vim li cas twb ntev tav li no lawm los kuv yeej tseem tseg tsis tau thiab kuv yeej tseem nco kuv tus me ntxhais thiab kuv tus poj niam nkawd. Txawm hais tias vim li cas los kuv yeej hnov tau hais tias kuv tus kheej nws yeej tsis muaj zog kiag li. Thawj tub rog thiaj li teb txiv huab tais hais tias, thawj tub rog thiaj li tau hais rau txiv huab tais tias, txoj kev uas ua yuam kev yeej tsis muaj ib txhua txhua zaus uas yuav ua yuam kev, yeej tsis muaj leej twg yuav zam dhau kiag li. Rau qhov hais tias txoj kev ua yuam kev no, nws yeej muaj peev xwm thiab tshwm sim rau txhua txhua leej uas ua yuam kev tau. Tab sis qhov uas daim teeb meem ntawm ib tug neeg txawj ntshaw, tsis yog hais tias daim teeb meem ntawm yus tib leeg txoj kev xav nkaus xwb. Txiv huab tais nws thiaj li tau hais tias, koj yuav tsum tau rua muag ntsia kuv tus poj niam nkawd. Thawj tub rog nws thiaj li tau teb rau txiv huab tais tias, tam sim no peb yuav tau saib xyuas qhov tseeb hais tias yog vim li cas es leej twg tau muab tshuaj coj los lom txiv huab tais. Txiv huab tais nws thiaj li tau xav zoj thiab nws thiaj li tau ncaws ncaws hau hais tias yog lawm, yuav tau saib xyuas qhov tseeb thiab soj ntsuam qhov tseeb hais tias yog vim li cas tiag. Tam sim ntawd tub huab tais Lis Pov thiab thawj tub rog Lis Xab nkawd tau cawm tus miv uas yog Vib Lam niam zoo, nkawd thiaj li tau muab tso los mus rau tom hav zoov. Vib Lam thiab ntxhais huab tais Nkauj Sua nkawd tab tom taug kev los mus rau hauv ib koog zoov tsaus tsaus ntuj, kev hu kev nrhiav miv, kev nrhiav uas Vib Lam niam, kev nrhiav kev hu. Tam sim ntawd nkawd thiaj li tau los mus ze rau ntawm ib tsob ntoo, ua li cas txawm cia li hnov hlaub hluav thiab xoob xuav tib tug daj rhuv saum ib tsob ntoo los mus txog, tsa mus taub hau, nkawd thiaj li ua tib zoo saib na has tib tug nab mas kaus ntev ntev, rua loo qhov ncauj loj li loj, tab tom yuav muab ntxhais huab tais Nkauj Sua thiab Vib Lam nkawd nqos ntag. Nkawd kuj yog tau ceeb thiab ntshai loj kawg nkaus li. Tam sim ntawd tawm plaws ib tug miv dub nciab uas yog Vib Lam niam, nws tau los pab thiab cawm nkawd ob leeg txoj sia los mus nrog rau tus nab dub nciab tib tug dub nciab ntawm no sib tog khawb mus khawb los. Tus miv ntawm no nws thiaj li tau muab tus nab ntawm no tom leeg xwb qwb thiab ua rau tus nab ntawm no nws mob, nws thiaj li tau khiav ntawm thaj chaw ntawd mus lawm. Nyob rau hmo ntawd tus ntxhais Vib Lam nws kuj yog zoo siab kawg nkaus hais tias nws tau ntsib nws niam, nws thiaj li tau qhia ntxhais huab tais Vib Lam rau nws niam hais tias, ntawm no ces tseem yog ntxhais huab tais Nkauj Sua ntag. Kuv kuj yog zoo siab kawg nkaus tias kuv tau mus ua phooj ywg nrog tau ntxhais huab tais Nkauj Sua thiab. Yog li ntawd nws niam los kuj yog tau tag txoj sia nyob rau tom hav zoov no lawm thiab, nws los kuj tau ua ntsuag ib yam li kuv lawm thiab. Tam sim ntawd xwb Vib Lam niam nws thiaj li tau hais rau ntxhais huab tais Nkauj Sua thiab Vib Lam nkawd hais tias, ntxhais huab tais thiab me ntxhais neb yuav nyob tsis tau rau tom hav zoov no lawm, vim rau qhov hais tias muaj kev phom sij ntau, thiab qhov kuv tseem muaj txoj sia nyob ntawm no ces txawm yog muaj tub huab tais Lis Pov thiab thawj tub rog Lis Xab nkawd tau cawm kuv txoj sia xwb. Tus miv ntawm no nws thiaj li tau hais rau ntxhais huab tais Nkauj Sua thiab Vib Las nkawd hais tias nkawd cia li tig ntxiag rov qab mus rau tom vaj loog huab tais, es mus nyob rau tom vaj loog huab tais thiaj li tsis muaj kev txom nyem thiab tsis muaj kev phom sij rau nkawd tus kheej. Vim rau qhov hais tias tus miv dub ntawm no nws yuav tsis nyob nrog Nkauj Sua thiab tus miv Vib Las nkawd tas li. Tus miv ntawm no nws thiaj li txhawj xeeb hais tias ib tsam muaj teeb meem nrog rau Vib Las thiab Nkauj Sua nkawd. Tom qab ntawd miv dub thiaj li tau coj Vib Las thiab Nkauj Sua nkawd los mus ntsib ib tug tim tswv teb chaws nyob rau ntawm ib lub pov roob. Tus tim tswv ntawd nws thiaj li tau hais tias ntawm no los yeej tsis muaj chaw noj thiab yeej tsis muaj chaw nyob rau nej sawv daws kiag li. Tus miv dub nws thiaj li tau los mus thov tus tim tswv teb chaws ntawm no hais tias thov tus tim tswv teb chaws es cia rau ntxhais huab tais Nkauj Sua thiab nws tus me ntxhais nkawd los mus nrog tim tswv teb chaws nyob rau ntawm thaj chaw ntawm no. Tim tswv teb chaws thiaj li tau teb rau tus miv dub thiab ntxhais huab tais Nkauj Sua lawv hais tias tsis tau, vim rau qhov hais tias thaj chaw ntawm no txiv hmab txiv ntoo los tsis muaj, zaub mov los tsis muaj, neb yuav nrog kuv nyob tsis tau thaj chaw ntawm no thiab neb yog ntxhais huab tais Nkauj Sua yog ib tug neeg uas tiam tag los muaj kev npam kev khaum loj heev, nws yuav daws tsis tau tag nws lub khuj. Yog li ntawd nws yuav tsum tau mus daws nws lub khuj thiab nyob nws lub txim theej nws lub txhoj kom tag tso. Ntxhais huab tais Nkauj Sua nkawd thiaj li tau txiav txim siab thov tus tim tswv teb chaws ntawm no hais tias txawm tsis muaj dab tsi noj los thov tus tim tswv teb chaws ntawm no es cia nkawd nrog tim tswv teb chaws nyob mus li ib nyuag ntu seb zoo li cas. Tim tswv teb chaws nws kuj yog xav mus xav los xav ntev xav luv, nws yeej tsis pom qab teb li cas rau ntxhais huab tais nkawd. Tus miv dub uas yog Vib Las nws thiaj li tau hais rau tim tswv teb chaws ntawm no hais tias, tim tswv teb chaws, thov wb nrog koj nyob ntawm no ib nyuag ntu. Yog hais tias wb tau nrog koj nyob ntawm no, tej zaum koj thaj chaw ntawm no nws twb tsis muaj nas los mus ze. Tus tim tswv teb chaws ntawm no nws kuj yog txaus siab thiab kam ntxhais huab tais Nkauj Sua thiab miv Vib Las nkawd los mus nrog nws nyob rau ntawm thaj chaw ntawm lub pob tsuas ntawm no. Tim tswv qaum ntuj uas yog tim tswv Xalumoos, nws thiaj li tau txiav txim siab thiab ua rau lub ntiaj teb deeg daws, lub ntuj xob mas laim pes tshev tam sim ntawd, ua rau cov tub mab tub qhe thiab cov ntxhais qhev ntawd ceeb zom zaws hais tias yog muaj teeb meem dab tsi tiag. Tus thawj qhev thiaj li tau los hais rau txiv huab tais Xalumoos qaum ntuj hais tias, txiv huab tais Xalumoos, yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim nyob rau ntawm thaj chaw ze ntawm no lawm. Txiv huab tais Xalumoos thiaj li tau teb rau tus thawj tub rog los yog tus qhev ntawd hais tias yog muaj dab tsi tshwm sim nyob rau sab nraud lawm tiag. Yog li noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom niam tsoom txiv. Nyob li ntu no ces kuv tsuas muab tham thiab piav coj los mus tso tseg txij li no xwb, es kuv mam li npaj thiab nrhiav zaj tshiab tham nyob rau peb mloog ua ke mus yav tom ntej tom no. Yog li ntawd.